sini borok ya phangni sini je demand khlai phaimani je sanai phaimani tabok gara manui de phaiko haibana ko mukhe haisi o sambani ro o demand rokno manmani ya golobo जों tabok phano buini sason susoni yok mayakho omo sini main problem sini main problem CPM ni problem ya BJP ni problem ya kono Congress ni problem ya je sarkar phaikano sini ti prasarok ni kepal selaijak ya abo sini problem CPM sarkar phaibo buini sason suson Congress phaibo buini sason suson tabok BJP IPF ni phaibo buini sason suson abo ni yak ni bahai ki yok nai abo se sini TPF ni nahor mung te irada khaini bangainu je party ni je irada krei nahor mung krei strategy planning krei a party ni kono jaga success ngai manya sarkaro khai mana khursi manai mana asok khai manai mana khaifana ni nahor mung krei nung jagao sogoi manya sini o ti prasarok CPM khajan ti prasarok BJP khajan ti prasarok IPF ti khajan ti prasarok niro borok bai সবাই মিলে মিশে থাকতে হবে মানে তংই দে মানখা তিনি borok ke dirang lama karsoi top thari mana nironi noktar hok kaise gai mana nung ke bono yak sei kongsa phanangai mangla aboni bage TPF sabo 2014 ni sini o hastemo dal bidal rajniti khailane ni bisingo o illegal migrant sok ni yak ni yawgani bage kono rajnৈতিক দল tabok jara jobak khai mane nogyako aboni bage TPF bata kha 2014 ni sini ei TPF ni motto our land our right sara india mo joto jani jahas keno jani yago talok tomke tini ti prasarok khetmani bagai CPM 5 buini yago Congress 5 buini yago BJP 5 buini yago man nangkha o yak ni yago ni ke जों सात bai thangma basanai aboni bagani TPF sao Tripura hastewo daiti article number 6 ni mode NRC চালু khlaiwoi raida sayatai phatar hani phainai rokno detain and deport khlaiwoi post back khlaiwoi chini hano chung sason khlaimani sakjara TPF thya sak jaba khlai thanai ni bachawi tini jara o sabuno tangoi dong ang poila chini hastewo illegal immigrants ni yak ni yogo ni ke ekmatro sing NRC nago NRC ni bising tui barona chini te khlaiwoi post back khlaima proke sung majority man yagolake sung chini ha chini sason khlaima nai apro sung sabka sat sabka vikas bu phainai jotoni development bu phainai bebag nu phainai ama ti TPF ni nahormo lama ka soi tok kharcha kha Durga Puja ni somoy o kabangma borok sini burui ro hanang pinang khlaijak kha sini borok ro kabangma rabar bagan sejak kha sini borok ro kabangma nokai hukak sejak kha hai pona tama जों borok no pailiya hani bagai जों borok no khatsa siroi maro sinai sini borok ro wan sok ma o mai sabasa je borok ain sia je borok khitho je borok lumi o borok ro okok sawo tomani hekendra wan sok adi sini borok ro rabar bagan sejak ro khatsa roi lasinai no thai sejak ro khatsa roi lasinai sini beri besar hanang pinang khajarana जों पाइलिया khatsa yakai lasinai omo oke ferlai mung tabok bor phai tomnai जों kha hajeng kolsa bu yakaya bufang phangsa bu yakaya sini bebak Tripura hastino जों nanai sini ha sini sason sonamnai omong kha TPF ni nahono tini BJP sarkar lakhe illegal immigrant to bawe agor torawo nini nok thaino segroi nini rabar bagano segroi
Nini berisrai hanang pinang kelari taman oke. Nini bumakra nang CM sawi bidesi reklai mania de. Nung sawi mania ke temani bagai 2023 pasanai sari. Abani jawab rode. 2023 nung temani bagai pasanai. Tini muख्यमंत्री sawi si mania mung saklai maya ke nung MLA sawi temak klai manai. Abani bagai seng sawo seng bono budroya CM sunaya bo bidesi reklai maya ha bag nai abone bagai bono sung logero nai TPM ni presiden Madam PK Jomatia CM sanai bidesi reklai nai tini hano tini sason klai nai tini oro kisi sa gondogolong ke si para khari sare jat abo si tini borok bai thansa je borok no sung reklai nai hanoi samai tangai basawo abo si Bangladesh go back ma huya hanoi tini borok gonda sora awa tini TPM ro camping khai mani wa mic tokroi tini takho Rajiv Jomatia no borok bukha abo ni bagai ang clear ke sanai tini TPM ya ti saya kintu kolom ti sanai baddo mangai